dak tahan lihat kamu seharian main gadget. Apalagi nilai sekolahmu jatuh. Kamu sekolah Palembang aja ya. Mamak sudah telepon cekmu di Palembang. Aduh, Mak, Ila dak mau lagi balik ke Palembang. Ila udah betah tinggal di sini. Apalagi kan Cek tinggal di rumah susun, Mak. Mama tahu sendiri kan gimana pergaulan di sana. Mama mau Ila jadi anak yang benar? Pokoknya besok kamu harus pulang Palembang. Cekmu yang ngurus. Kok gitu sih, Ma? Ih. Ya ampun. Assalamualaikum, Cek. Waalaikumsalam. Ya Allah, adik Cek yang cantik lah balik. Ha, masuk, Dek. Capek, eh? Assalamualaikum, Cek. Waalaikumsalam. Eh, Mami. Jangan lupa, tagih ngaji. Oh, iya, iya, Mi, iya. Siapa itu, Cek? Ini, Mi, Lila yang dulu kecik di sini, nah. Sekarang lah besak dio. Disuruh mamak dari Jakarta, suruh balik Palembang sini bae, kan. Nah, sekalian lah, Mi, kagek tolong diajari budak ni biar tambah pinter. Salam dulu sama Mami. Oh, ngonjor bae budak ni, Mami, eh. Pacak lah, gek kito ngajarinyo dikit-dikit. Begoyor bae, Cek. Ayo, Cek, jalan dulu. Iyo, iyo, Mi. Wih lah, Lila ini mama ni ke bae. Diajarin budak ni. Pak RW. Ya, Pak. Cak mano perkembangan kampung literasi ni, Pak RW? Yo, perkembangan kampung literasi ni kan sekarang ni kan sudah ado, Pak. Tapi mungkin ke depannya kito bagusi lagi biar lebih kelihatan cantik, bagus, dan lemak dipandang lah. Bunda, Bu RT nak belanjo. Belanja apa, Bu RT? Beli beras, aku kalu lah pacak. Tabungan Bu RT. Oh, banyak tabungan Bu RT ni. Pacak beli beras. Jadilah, dapat berapa? Dapat 2 kilo setengah ini, Bu RT. Alhamdulillah. Aku nak nabung lagi kalu mak itu. Nah, Pak, lokasinya, Pak, tanah kosong tu, Pak. Oh. Nah, kito manfaatke, nah, kito tak, apo, tanami tanaman togal, mungkin jahe merah atau yang lain-lain lah. Yang pasti berguna untuk warga sini, Pak. Kalu dio tadi tu butuh obat apo kan, rempah-rempah ado di sini. Heeh, manfaat pekarangan yang ado, ya dak, eh? Heeh, heeh. Nah, sudah itu jugo di situ, Pak. Situ ado bank sampah, Pak. Oh. Nah, bank sampah ini kan ibaratnya sampah yang tidak berguna itu, Pak, bisa jadi manfaat. Istilahnyo biso dapat untuk tambahan untuk warga jugo kan, jadi ekonomi kreatif. Selain itu jugo biso mengurangi limbah. Nah, itu, Pak. Nah, yang plastik-plastik kito kumpuli, Pak. Kito kumpuli, mungkin kagek cak Aqua itu kan kito biso buat kerajinan. Oi, Bang. Oh. Aku besak jerawat tu. Biasolah, jerawat kanji ni, cek ni aku nak ngenjuk. Katek duit, cari lokak. Lah jadi, mak mano itu ceritonyo tu? Cari lokak. Lek dulu sini cari lokak. Hoi, ngapo kamu kumpul? Bayar makan, eh? Rumah susun enam dari blok tigo, tahu gak? Rumah susun. Gaya yo. Menang aku tadi. Nah, melel. Hah? Preman tak beri yo. Aku ado anggota baru. Preman Tigo Lorong. Wih, cak mano jadi? Kito panggil bila perlu. Kito tes dulu, eh? Kito tes dulu. Iyo, iyo. Payu, kito tes dulu. Mano budaknyo? Ado. Mano? Sini, Don. Ah, ini budaknyo. Ini budaknyo? Iyo, ini. Ini. Cubo kau tegak situ. Tegak. Angkat kaki situ. Ini. Kau maling HP. Punyo wong tuonyo bila ku ancam dengan kekerasan. Jangan dak dapat. Ah, ado Bu RT. Nah, ado Pak Lurah, ado Pak RW. Yo, Bu RT. Nah, ado tamu, permisi dulu yo. Ya. Oh iya, data anak yatim ya. Ya, bagilah Bunda. Iya, Bu. Alhamdulillah, Pak Lurah, berkat bantuan dari pemerintahan Kota Palembang, terutama dari Kecamatan Bukit Kecil, dari Pak Lurah itu sendiri di Kelurahan 26 Ilir ini, kampung literasi kami ini sekarang begoyor maju, Pak. Alhamdulillah. Jadi di setiap harinyo kito ni ado program-program unggulan. Salah satunyo di hari Senin, Rabu, Kamis, kito ini ado program emak-emak mengaji. Jadi kito rangkul ibu-ibu yang ado di rumah susun ini, rumah tangga, mohon maaf, SPSK, Pak, ya, remaja putri, kito rangkul untuk mereka ngaji. Lain dari itu, di hari Selasa ado program Sekar, Pak. Sekar itu singkatan dari Semua Berkarya. Wah, luar biasa itu, Bu. Nah, alhamdulillah juga, Pak, luar biasanya itu di Semua Berkarya ini, baik itu remaja putri, ibu-ibu, Pak, ya, siapo bae, uwong masyarakat dari mano bae belajar bikin konektor, Pak, tempat kito ini. Sering nian, Pak, ibu-ibu PKK belinyo. Terus konektor itu cak mano? Dijual ke mano? Dijual, Pak, alhamdulillah, Ibu Camat ini sudah memasukkannya di koperasi, Pak, di koperasi PKK. Jadi sudah jadi UMKM untuk masyarakat kito, Pak. Itu alhamdulillah nian. Kalau hari Rabu ini, Pak, yang bikin menarik lagi, ado program rame. Nah, di program rame ini, Pak, kito Rabu menari. Rabu menari. Nah, jadi kito ngajak, Pak, ado guru-guru yang memang pacak nari, itu kito ngerekrut anak-anak kito, terutama anak-anak ABG, mangko idak jadi cabe-cabean, Pak. Selain dari itu, di hari Jumat kito ini ado jubah, Jumat bersedekah. Alhamdulillah, dari warga untuk warga. Cek, ngaji, Cek. Oh iyo, oh iyo, oh iyo, Bu. Ai, lah jemput neneng ni aku. Iyo, ayo ngaji kita. Ayo, dapat. Oh iyo, Ila. Cek nak ngaji dulu. Satu. Ayo. Nah, ini dio mangsa aku. Lokak lolos aku tes. Hah, Bu Neneng, ngapo wong itu ngumpul-ngumpul di situ? Ngerumpi kalu. Bangkit, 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 baik. Kita jenguk dulu. Assalamualaikum. Salam. Ayo, ibu-ibu, daripada ibu-ibu di sini ngerumpi, mak mano kalau kita melok pengajian deh? Wah, ya, wah, Cek ni keke kami ni bukannya main-main, kami ni Meki ni nak konektor apo namonyo ini. Oh, iyo, Bu, kita ngaji dulu. Kita mikir ke akhirat pula. Iyo, kawan-kawan, senang ngaji apo idak kito ni? Nak ngaji? Ayo. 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 Masuk akhirat. Amin. Kalau mak itu, upanyo kar kena ibu-ibu galak ngaji. Kita karaokean dulu, mak mano? Ayo. sini. Ih, jangan. Ih, punya aku. Kecil main HP ni. Jangan. Itu punya cek aku. Terserahlah sano, nak bibi kau, nak ayu kau, nak kakak kau. Pokoknyo HP aku. Preman seakal. Cek Nia, baliklah, nyelak bilang aku nangis. Cek Nia, baliklah, bilang nangis, nangis, aku tak tahu ngapo. Hah? Astagfirullahaladzim. Bu, Bu, ada Bu ngaji, Bu. Ada apa? Ada apa? Ini aku nak, ini dulu izin dulu aku. Adik aku tak tahu nak, aku lagi nangis di rumah. Nah, Bu, baliklah dulu, baliklah. Bilang assalamualaikum, Bu. Salam. Salam. Ya Allah, astagfirullahaladzim, Lila, ngapo kau nangis? Lila diatak preman. Ya Allah, kau ni ngapo pulo jadi gawe main HP depan rumah? Astagfirullahaladzim. Ngapo pulo Lila ni balik ke Palembang? Di sini ni dak aman. Malah Cek nawari belaju sama Mang Mame. Ah, ah. Oh, Lila. Lila, nak ke mano kau? Oi, Lila. Bangun, marah, bangun. Astagfirullahaladzim, mano budak-budak itu mah? Ayo, Yai, kemaren be lagi belum bayar kau ni. Jadi tagihan berapo? Itu nah, ini belum termasuk kau makan hari ini. Hari ini kau makan berapo ini? Aku tadi cuma nyicip sikok. Makannyo limo tadi. Ya kado, Bos. Iyo. Hah, berapo ini ni? Dendeng lagi pacak maco, mano kau dak pacak maconyo itu? Oi, Lila, ke mano kau, Lila? Ya Allah. Cek, ngapo, Cek? Cak usam nian rai. Adik aku ni ilang HP, HP aku yang ilang, Pak RW. Di mano? Di depan rumah ni lah. Ya Allah, dah ngapo pasti ilang HP ni. Mano lah ni Pak Lurah kiro-kiro? Caknyo aku tahu yang maling. Tahu ya, Pak? Iyo, cak. Pokoknyo tunggu be, kagek. Iyo, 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 Pak. Tapi itu, Pak, adik aku tadi lari, Pak, minggat dio. Lari ke mano? Nah, Pak RW, nah, sudah, tolong bantu cari, kita cari be, cari. Agak cari yo, Gek. Oh, iyo, iyo, Pak. Makasih, Pak RW, yo. Tolong warga kagek. Iyo, Gek, tolong bantu, Pak, cari. Cek, iyo, iyo, makasih, Pak Lurah. Tolong bantu. Berhasil lah nombor itu tu. Berhasil, Bos. Berhasil, eh? Berhasil, Bos. Oke, ni. Iya. Kenapa gawe Pak Babin, Pak Lurah sini, nah? Nah, ada Ibu di. Iya, Pak Lurah. Duduk, Pak Lurah. Gabung, Pak Lurah. Makan pempek, Pak Lurah, biaso. Eh? Duduk, Pak. Jadi, ya, Budi, kami nak nanyo. Hah? Kan di sini ada yang hilang HP. Di sini kan ada Pak Babin. Heeh. Jadi kalau kamu yang ngerasa kembalinya, tolong. Tidak, Pak, tidak nian, Pak. Ih, itu identitas. Makan, makan sini lah. Iya, iya. Kami datang di sini lah, dak mano-mano, Pak. Mano kami? Jangan sampai ada yang nyingok, eh, kau tu. Iya, Pak, tidak nian, Pak. Infonyo, yang hilang HP itu masih HP Cek Nia. Hah? Sudah, kalau memang bukan, cuman ya ingat, kalau sampai ketahuan, Pak Babin bergerak kagek. Ayo, Pak, kita keliling mantau lingkungan kita. Lila! Lila! Oi, Lila! Lila ni tadi. Ah, Lila. Budak ini, oi. Lila! Oi, Lila. Mano budak ni? Lila! Nah, ya, PNE bacanya. Sekarang aku dapat apa, ya? Nah. Boleh maling, sesuai instruksi dia tadi. Ya, Pokoknyo bapaknyo, mamaknyo, kakeknyo, ayuknyo kuancam galo, Yai. Jadi lulus aku, eh. Oh. Ini aku yang bunuh aku. Mati aku. Ya Allah, dak pacak balik aku ni. Kau pulo cak mano nah? Kau salah balik. Iyo, dak pacak masuk aku balik, tidur di luar. Ah, inilah beneran yang Pak Lurah tadi tu. Inilah aku raso. Lila. Cak mano? Cak mano, Mi? Ketemu dak? Lah, dak tahu lagi. Keliling-keliling kami nyari, belum ketemu jugo. Nah, caknyo sendal Lila di situ, Mi. Coba jingok ke dalam. Coba, coba. Oi, Lila, nak tunjulan di sini kau ni, Dek. Kami panas-panas, dio di dalam dingin lah, dak adil nian ini. Wah, Lila, Lila, kau ni, cek kau pikir kau tadi minggat, lo kak kena marah mamak, cek ni. Lila katek bacaan, Cek. Karena HP Lila ilang, dak sengaja ketemu taman bacaan. Caknyo menarik bukunyo. Nah, kebetulan ado Mami nah. Mi, jadi Lila ni mikir, katonyo aku ni nyuruh Mami tu ngajar ni dak bener. Karena sebutan Mami tadi. Nah, astagfirullahaladzim, Lila. Jadi Lila, Mami di sini tu, Mami yang ado di kampung literasi ini bukan Mami yang cak Lila pikir, ya. Mami di sini nak ngajar ke Lila ngaji, nari, baso Inggris. Nah, jadi di sini kito samo-samo belajar. Bener, Lila, karena di rumah susun ini dampak negatifnyo sudah ilang, karena di sini sudah ado kampung literasi. Karena di kampung literasi ini sudah ado namonyo taman bacaan, mural literasi, UMKM kreatif, dan sedekah Jumat, dan masih banyak lagi yang lain. Nah, Lila, sekarang sudah paham kan? Apo bae yang ado di kampung literasi ini? Jadi, ayo melok Mami belajar samo kawan-kawan di luar sano. Biar Lila makin terkenal di sini. Nah. Banyak kawan, dak usah main game lagi. Dak katek gawe, lemak kita baca. Ye? Ayo, melok Mami yuk, ke depan yuk. Misi ya, Cek ya. Ya, ya. Pak RW. Ya, Lila. Alhamdulillah nian Pak RW, tadi tu Lila tu lah mikir yang aneh-aneh tentang kampung kito ni. Lah sudah jelas ke tadi samo Mami tadi kan. Oh, Pak RW. Alhamdulillah. Nah. Oh, Pak. Masuk, Pak, masuk, Pak. Pak, dari mano, Pak? Sehat apo? Alhamdulillah sehat. Pak, cak mano, Pak? HP tadi lah ketemu belum, Pak, HP aku? Kok tenang bae. Insya Allah ketemu. Tapi jangan terkejut, Dek. Ngapo mak itu, eh? Ah, pokoknyo jangan terkejut. Ngapo, Pak? Ya dah. Assalamualaikum. Salam. Ui, bini aku ni sudah cantik, pinter, rajin pulo. Ui. Eh, tumben muji-muji ni. Biasonyo men dak ado kendak, ado salah. Idak, Ma. Hati-hati. Memang memuji itu adalah bagian dari pahala. Heh, lah tau pahalo, Pak. Hah? Banyak iko buat doso, bini lah beboe mulu, sangke banyak boe tu, eh, pacak untuk nyuci baju boe tu. Masih bae, dak gawe halal. Bagus jugo menghemat. Muji. Oh, ya Allah. Pak, begawe lah halal, Pak. Tau dak, HP mama ni baru ilang tadi tu. Nah, tau aku siapo yang ngambeknyo. Katonyo ngambek tu ngaku-ngaku preman. Bukan papa lah, Ma, jelas. Iyo, memang bukan papa, tapi siapo, Pa, berani nian dio sampe ngomong cak ini. Mugol anak emak kau, ayuk kau, kakak kau. Aku dak takut ni. Nah, aku yang ngambek. Tapi ini jugo sih, Pa. Ado hikmahnyo jugo. Si Lila jadi dak main HP bae di rumah tu kan. Iyo. Jadinyo pacak dio belajar, main, ke taman bacaan, segalo macem. Bagus lah kalu itu mah. Yo, dak bagus-bagus jugo. HP tu cuma nak balik. Curiga itu aku. Apo di kantong? No, kau ini, Pak, mati HP ini kau kompak pulo. Ui, dah. Tobat dah kau. Kau dak tobat, kau dak usah balik ke rumah. Bukan aku, Mak. Bukan, bukan, bukan. Tidak, tobat, tobat. Iya, iya, iya. Kita lah aman sekarang. Izin Pak Lurah. Nah, ini preman ini. Eh, Pak Lurah. Ini bawa apa ini? Aku nak tobat, Pak. Jangan, Pak. Aku nak tobat. Aku nak pengen jadi manusia yang berguna. Gawe apo be aku laju. Nah, ini basing yang penting halal. Bermanfaat untuk masyarakat. Iyo, Pak. Aku nak tobat nian aku. Kau nak ngeresahke masyarakat terus kau ni. Tidak, ampun, Pak. Aku bawa bae baru orang itu, eh. Nak tobat nian aku, Pak. Bawa bae kau. Jangan. Tobat awan, tobat sambal bae kagek. Tidak, ini asli, Pak. Tobat nian aku. Tidak tambah sambal lagi. Hilang pedes, hilang pulo tobatnyo. Ampun, Pak, tidak lagi, Pak. Aku nak beguno nian untuk masyarakat. Tidak nian aku. Nah, kebetulan Pak Babin, kito ni kan ado bank sampah. Jadi kito karyake bae dio ni. Sambil kito pantau kan. Makasih lah, Pak. Alhamdulillah, Pak. Makasih nian aku, Pak. Makasih nian. Nah, mak itu dikit, yai. Jadi Kampung Literasi ini kito buat jadi maju. Dengan cara apo? Membantu dengan hal sekecil ini sudah membantu, yai. Selain apo? Selain membuat kampung kito, kito jadi bangga, kampung jadi bagus, image rumah susun itu jadi bisa lebih baik. Jadi, anak-anak generasi kito kagek itu jadi anak-anak yang berilmu dan berpendidikan. Yo. Masuk situ. Cek, Ila minta maaf ya. Ternyata tinggal di sini menyenangkan. Ila dapat banyak pengetahuan juga. Yang ngajar juga alhamdulillah baik-baik, walaupun dak dapat honor. Alhamdulillah, ya. Nah, Dek Lila, kito ni lamun tinggal di Palembang ini harus ngerti filosofi pempek. Filosofi pempek itu dienjuk kuah dio jadi model, dienjuk santan jadi laksan, dipanggang jadi lenggang, dienjuk mie jadi rujak mie. Jadi intinyo di mano bae kito ni harus biso bawa diri. Iyo, harus bermanfaat untuk orang banyak. Tumben, Yai. Pintar. Itu nah, ngepek di dinding. Cek Nia, Lila. Ayo. Oh iya, Pak RT. Oh iya, iya, iya. Lila. Eh, tinggal dulu, eh. Ah, lewean lagi. Bang, hah? Ini rumah susun kan? Hah? Mami. Mami, mami, mami. Oh, mami. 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 Ado anggota baru, nah. Siapa, Kiai? Ini, Nami. Ado anggota baru. Oh, cak mano, Pak? Ada yang bisa kita bantu? Nih, aku ni nak nyari lokak gawean. Untuk nian aku ni. Ado dak? Oh, nak lokak, mako idak dewean. Nyarinyo di rumah susun. Ayo, melok Ibu RT men mak itu. Iya. Iya. Nah, Pak, boleh nak dipilih. Nak belajar Iqro, apa nak belajar Quran di sini? Iya, Pak, masuk, Pak. Kita sama-sama belajar ngaji.